Postavi gard, ne žuri. Pazi na nisko. Ajmo Ana, pazi na niski, ajmo radi. Nogu sa strane Ana. Borili ste 4 neka izađu. Marin Šolja, Split i Filip Ivanković, Borca Mostar. Pripremi Aleksandar Vendov, Trojan Bugarska i Šime Bonatin, Dalmacija Semen. Borili ste 4. Ana, nogu izvanka, probaj nogu izvanka. Ana, probaj nogu vanka, ajmo. Neka se pripreme. Jančić, Nikola Beograd, Buhari, Roko, Jokola, Karčina. Ajmo, guraj. Ana, nogu izvanka, ajmo. Primi gard. Vuči. Ana, dobro je, ali nogu vanka, izbaci je sa strane, raširi nogu. Neka se pripreme. Olvić, Josipa Bujanke. Tako, Ivana, vuče, bravo, tako da radi, bravo. Pašće, tako, bravo. Bravo, Ivana, udrijepa malo, bravo. Tako, pas. Idemo, samo uđi. Bravo, Ivana, tako, bravo. Stjepan Marković, Stolić i Domagoj Jozević, Borca Mostar. Na sebe, ne paši, bravo, Ivana, tako je. Pripremi na borilištu 3. Bravo, Ivana, još, bravo. Maja Kliškinić, Malo nogama radi. Ivana, gledaj u mene. Na sebe, a malo tu pa onda. Ana, kreni na nju, malo nogama, ajde. Do kraja, Ivana, ovo jak. Da, boli bubu. Ive. Baka, da. Bravo, Ivana, opa, bravo, Ivana, dobro, bravo, digni se, aj, još malo. Bravo, Ivana. Ajmo Ana, još malo, ajmo, izbaci nogu. Ne trči. Izbaci nogu. Bravo, Ivana, golden skor, slučaj. Kako prije baci pobjedu, sad, pazi sad, amo. Ana. Ivana. Ko prvi baci taj gol? Dobra, digni se, Bobjana. Hajde, Ana! Vuči! Bravo, Ivana. Nemala mi se kotiti, šta ti radiš? Malo nogama. Ne za nju, nastave, uvati gad. Tako, još. Dobro, digni se, čekaj. Digni se, ona kada počeće. Šta i poči? Ana, ajmo. Kliškinić, Marin Split i Lore Vrković. Sad se uvati, brati, amo Ivana, nastave, gura. Ništa, laže napad. Nije laže napad, ajmo. Bravo, Ivana, amo Ivana, to. Ana, ostavi to, radi nogu. Ajmo. Radi nogu. Bravo, Ivana. Ana, nogu radi. Još, gura. Dobro, Ivana, ovo još jedan napad, Ivana, gori ti. Ana, Ništa u mene. uzi nogu sa strane. Borilište 4, neka izađu Aleksandar Vendov, Trojan Bugarska i Šime Bonatin, Dalmacija Semen. Pripremi na borilištu 4.